Ilitum penang an arni kachonghongdet aphi Ser Production YouTube along Kaholo pu alamarjan nangklang-etlo. Labangso alamarjanso a-episode dopik anji. La ko-an tong episode doji ne labangke director si chinilo. Jongsi nangli lang-etlo pulote neliphan comment section along than-iknon. Nangli labangso video kelang pen kosonlo, langmesen ma langno da. Alamarjan kecheng pen ilitum aphan ok chumpran asong atum aphansi nangpaklang paphrang. Lapu-an chot ta kalilang, kedo-an kave-an arong asor aphan an sitame phatek along beng-etsi kecheng pen itum aphan nangpaklang. Bonsitame lahai arong asor aphan konat pen kopi pen tong labangso aphatek along kebengcheng ne labangke itum aphan first episode along ke nangpaklangkle. Director aning kematha ateng pulotangte labangso alamarjan twisting pikji pusi alang aning kehang. Bonsitame halabangso a-twisting abang neli single line pen nangthandetpo. So, let's start the story. A-story kecheng abangke lapulo, video along ateng pulotangte video kecheng ahut abangke arlo asong mate ok chumpran asong masi nangpaklang paphrang. Lapen rong asor aphan tame phatek along beng-et. Lahai arong asor aphan kopi pusi phatek along kebeng-et ma, athe abangke alangtum chiklo ejon pen aphrang revenue pipedet mate alangtum kachotiki asok asang abang alangtum aphan thondamdedet. Alangtum chiklo ejon pen ko-an ma income kelong, achitim an abangke alangtum ok chumpran asong aphan achiklo ejon abang sitame pidamver nangkok. Oh acha, labangso alamarjanso atomo abangke Bollywood a-film Sholay story pen chingit koi kalima. Nanglitum neliphan comment along than-ik tha. Bonsitame halaso achiklo abangke alangtum revenue pidam longledet. Laso apotsi ok chumpran asong atum rong vang pen rong asor aphan phatek along beng-etlo. Chinilo bongke, kopi apotsi rong asor aphan ok chumpran asong atum phatek kebenglo. Director sahab, jongsi nang twisting panji nangning hang pute lahai alam ke nangpaklangkledet nangke. Non ne ason son intelligent man ke nang hidden story do-an ke nang-olai pilaplo bo. Non ne nangkethan alam pusitame non next episode 2, 3 along abangke itum thekpon longpo. Tangte lahai arong asor atum aphan nangkerapdunji abang avelo ma? Matha nangne, lata do. Kaholo along Amitabh Bachchan lapen Dharmendra abangke akehai Sonjit Ronghang lapen Generation Hanse henlo. Alanglitum ke intelligent amonit. Lahai arong asor atum aphan nangkerapdunji atum abangke amethang director sahab amethang amat mate Sonjit Ronghang amethang amatsi labangso arong asor aphan nangcherapdunpo. Pente ladak ari sangho along Jenu mate Generation sitame do. Trailer along nangpaklang lapu-an akeme, bonsitame episode 1 along abangke lapu-an me-etre. Ene sinet pe kechepe-ik pu meme le he. Bonsitame choklo kemethang Karbi film mate. Ke support dun nangji. Mo kevangjilang a-episode along le jongsi director sahab aning kematha ateng twisting si kevanji pulotangte story narration a-video along abang story narration abang bonchek si akeme. Halabangso video narration along pensi itum kopisi labangso atomo aphrang kevangji ma abangke itum chini-etlo. Lason pulotangte video kelang ta interesting avedetpo. Non nephan ason son pulotangte action le kenangji kali. Kenangji ke story lapen casting. Bonsitame labangso alamarjan along abangke ave. Athema mo kevangjilang a-episode along abangke itum a-story abangke chinidetpo. A-casting atum aphan langchot analo. O lake Jenu Vlogs le lang nangji pu aphan chot analipo. Lahaihui arong asor atum kesung pen kepejokdunji aphan pura intelligent asor monit nangtoi tanglo. Intelligent atum kerap aphan kevang kevangdetlo. Bonsitame halatum ok chumpran asong atum konat tong kedo ne alangtum chinine. Inut arong asor abangsi alangtum aphan intelligent atum aphan ok chumpran asong atum kedo adim kethandun ansi alangtum halabangso adim kengkam kachejor. Lapu-an avelo, episode 1 abangke dak ansi ingtonkoklo. Non next episode 2 along abangke kopi tong paklangji ne. Video credit scene ahut kepaklang ateng pulotangte next episode, episode 2 along abangke action dopikji. Tar mane hala kopilo ho, action aning kehang a-audience atum aphansi paklang. Story langlepin pen la action kacheteng dopiklo pute langmepikji pu atum aphansi labangso alamarjanso ke kabonai pilo. But I need a story, well planned story. Non ne nangthanlo labangso alamarjan a-casting aphan sitame neli isi separate video bonaiji.